croeso'r stream. Ca fi gwybod os mae'r sain yn okay. Yn amlwg, hi ddim really'n gwybod nes bod fi'n dechrau'r gêm. Ond... Hey, hello, Emrys, os ti eisiau neidio ar yr Discord audio, croeso ti'n neud. Neu, just roi shout i fi os ti eisiau a os wyt ti ar gael. Mae wastad yn pleser cael community. Yeah. Os chi'n cofio, well, probably ddim, ond nes i cael go ar hwn ages yn ôl. A nes i ddim gorffen e. A fi'n mynd i trio roi her i fy hun o gorffen y gemau dwi'n berchen ar. Whoa. So... daro. Sa'n gwybod faint mor realistig yw hwnna, ond gallai trio. Right. Beth ydy hwnna'n neud? Yeah. Nes i gweld ti'n gwneud rust gyda Didsi ddoe. A chi'n cael lot o hwyl yn neud hwnna. Credu, mae hwnna fel, i fi, mae'n edrych fel fersiwn oedolion o fel Minecraft ar hwyl! Mae pobl yn cael o chwarae gemau tebyg. So yeah, chi'n gallu bod yn creadigol iawn. Ai! Yeah. Oh, come on. Uh-oh. Uh-oh. Nah! Okay. Ddim diwedd y byd os fi ddim yn casglu'r holl pethau yna. Oh. Oh, dyna sut i gael nhw then. Dwi'n gallu... Yeah. Sa'n quite yn siŵr beth mae'r clychau yn neud. Na i ffeindio allan. A dare it. Ring bells. Nes i wneud hwnna. Mynd i dod ar ôl fi. Okay. O, os rhaid i fi wneud nhw i gyd. Oh! Na. Cael neidio? Wee. Okay. So, mae rhaid i fi mynd nôl i wneud y clychau i gyd. Alright. So, mae rhaid i fi amseru hwn. Neu dwi'n gallu redeg. Na, mae rhaid i fi wneud ar... Oh! Dara.
Whey! Ah. Uh-oh! Oh. O, neu, os rhaid I fi wneud rhywbeth I wneud gyda'r rocket yna. I made it. Nawr beth. Oh! Quite unsure. Be ni fo'n neud? Mae hwnna'n lefel cynta, so mae dechreuad gwael. Ond... Be? Yn y byd? Beth sy'n mynd lan fyna? Right, fi di wneud y clachau. Beth yw'r broblem fan hyn? Sy'n byd fyny. Oh, yes. Okay. Dylen ni di'n cofio hwnna. Gosh. Oh, dear. Oh. Oedd na... Ah. Bos cynta. I made it! Okay, methu dim byd fwy, sorry, ond yn y chat, faint mor bell is i o hwn o'r blaen. Dwi'n credu... Wel, byddai'n gallu dweud wrth ti pam ni'n cyrraedd y pwynt, achos oedd e mor bell yn ôl. Fi ddim wedi cofio top fy mhen. Yeah, so gawn ni weld. Byddai'n dweud wrth ti os mae'n rhywle newydd, unwaith ni'n cyrraedd e, ond... O'n i ddim. Ond... Dwi'n cofio hwn. So... Oh. Oh gosh. Oh, dwi'n cofio'r bit yma. Lle mae... Ww! Oedd yn really anodd I osgoi'r esger yna. Come on. O, gweld? Mae'n dal yn mynd. Whoa. Uh-oh! Oh.
Wee. Wee. Oh. Oh. Right. Oh my god. Oh, nah. Os chi dod am rediad cyfan heb cael un game over, chi'n mynd I cael eich siomi yn anffodus. Yeah, sorry. Ond... Oi, falle. Oh. Oh, na. Dim game yn gyflawn heb y slamod anda. Oh. Oh, just blymyn tull yma. Dwi'n cofio hwn. Oh my god. Whoa! Why? Oh. Oh my god. But manages to continue. Parallax scrolling. Oh. Oh god. Whoa. Ah, come on. Gwasgu. Hey. Oh. Oi. Ooh. Oh, them to. Oh, come on. Sut dan ni fod gweld hwnna? Oh my god! Oh dear. Oh. Oh. Sut yn y byd? Okay. This ride. Mae'n risky actually I wneud hwnna, falle. Oh,
Mickey mor hapus. O, dechrau. O, na! Oh. Dear. Mae'n cymryd amser a ddim trio brysio gymaint. Whee. So'n lefel yma, maen nhw ond angen cael ei bwrw unwaith. Ond mae rai sydd yn neud fel na. Mae fe'n David Brent un. Maen nhw angen cael ei bwrw 2 neu 3 gwaith. Whee! A na. A falle mae jyst yn dibynnu pryd ti'n bwrw nhw. Oh. Okay, a fi am hwnna then. Whoosh. So dyw'r tân methu bwrw ti. Oh! Os ti ar y... Oh! Dyma ni. Hwia! Hwii! Hwii! Yay! Woohoo! Oh dear. Oh no. Oh. Ah. Come on, Mickey. Biff. Woohoo! Gwella. Ar y bach. Whoa! Whoa. Uh-oh. Daro. Ooh. Oh, come on. Sut o'n i fod ysgoi hwnna? Just ridiculous. Just fod gwybod. So gallai mynd nôl. Whoa. Oop. Oes unrhyw un sy'n gwylio ar hyn o bryd wedi gorffen y gêm yma? Reit, chwarae teg i chi os chi wedi.
Daro! Okay, beth yw'n neud? Fi ddim... Fi'n gwybod sut wnaeth hwnna gweithio. No! Okay. Credu mae rhaid I fi bwrw. O, beth? Okay, mae'n syniad I fi bwrw fe cyn... O. Ah. Whoosh. Oh. Oh. Whoosh. Oh. Boom. Oh, yeah. Dwi'n cofio hwn nawr. So, hen Bunsen burner. Dwi'n cofio fe. So... Rhaid fi roi halif neu diod mewn y... Dwi'n credu gynta, ddo. Do we? Oh dear, oh dear. Okay, yeah. Llenwi fe dy halif gynta. Yep. A wedyn... Symud e draw. Cofio os ot pa liw. Nid un o bob lliw. Gweld. Whoa! Yeah. Just dyfalu ydw I. Ond mae'n neud synwyr. Sgen I ddim mwy o... Rhaid I gyffwrdd. Mae bywydau'n pryn yn y gêm yma. So, gallu ffordd... Ooh! Okay. Nawr. Hwnna'n neud unrhyw beth? Yeah. Fe torri'r drws. Fe boss battle hwn. Oh my god. Beth yn y byd? Oh. Ddim quite yn cofio sut ma' hwn yn gweithio. Gotcha! Neidio'r pen fe. Go on. Oh, come on! Nes I bwrw pen fe. Bod yn dig. Gotcha! Hadouken! Hadouken! Oh dear. Pam mae fe'n dweud sorry? Mae fe'n... Mae'r boi ma'n trio llafu, a mae'n dweud sorry ar ôl neidio'r pen fe.
Oh dear. Okay, ydw i fod wneud rhywbeth mwy na just neidio ar pen fe? Dyna'r cwestiwn. Hadouken! Dwi'n teimlo fel i wneud hwn llawer o weithiau. Oh! Nice. Come on, Pluto! Woohoo! Pal! My little pal! Come on, then. He has defeated the Mad Doctor and rescued Pluto. Whoa. Fi'n siŵr o'n i'n gallu... Oh, come on! Welliant. Oh, flip, ie, dyna ni. Mae Pluto yn rybuddio pryd mae'r elc mawr... Oh, God! Right. Ooh! Oh! Flip! Ma' hwnna'n tanodd. Ah! Oh! Oh, come on. Arr! Oh my god, mae hwnna'n really anodd. Right. Ooh. Oh! Oh! Mae hwnna'n greulon. Oh my god. Oh, it is... Whoa! Diolch beth. Casau y lefel yna. Oh. Mwsander, Mickey. Oh, God. Lefel yma.
credu y rhaid bwyta'r ofalau i mynd digon gyflym i allu redig I ffwrdd o'r elc yma. Neu'r mwys, sorry, mwys. They just dweud wrth I taw mwys o dde. Ah! Oh my god, fi'n slow nawr. Oh, redig! Redig! Oh dear. Oh na, pa dweud fi angen neud y lefel na eto. Esgusodwch chi. Oh my god. Oh! Wey! Gwella. Oh! Right, ofalau I gyd. Mor bwysig. Unwaith ti'n colli momentum. Ah! Na, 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 na. Na! Oh, na, be fi'n neud? Come on, come on, come on. Oh, yeah. Oh. Oh. Ah. Oh, whoa, whoa, whoa. Oh. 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 Oh, nice. Fi'n siŵr nath y afol na just... Oh! Popio fyny right ar y diwedd. Come on! Oh, yes! God. Lonesome ghosts. Oh. Oh. Diddorol. Dwi'n mynd lawr. Hi, pal! Oh, nice. Hoffi hwnna. Oh, gallwn ni wedi mynd lawr yr ail un, dwi'n credu. Oh. Uh-oh. So dwi'n ysgoi'r ysbryd. O, dwi'n cofio hwn hefyd. Yn bod mor gyflym. Whoa. Oh, come on.
Oh. Oh, come on. Ble fi yn mynd wedyn? Oh. Ddim yn gallu bwrw ysbryd, mae'n just ysgoi'r ysbryd. Oopsie. Oh, na. Oh, come on. Right. Ble dwi'n mynd o fan hyn? Oes na lle? Na. O'n i yn y lle cywir? Oh dear. Oh, come on. Oh. Ooh. Wait, hey. Oh, come on. Referee. Woo. Right, sut dwi'n Oh. Oh dear. Oh. Beth yn y byd sy'n digwydd yn y lefel yma? Right. Oh, okay. Okay. So just dilyn y ysbryd. Dwi? Beth yn y byd? Alright. Na. Yn colli tric fan hyn. So gadael e mynd. Oh my god! Here boy! Boo boy! Bye bye! Wedyn red egg yn gyflym. Gadael e mynd. Red egg a neidio. Dyna bydd fy mhatrwm o hyn ymlaen. Os ti'n methu wneud unrhyw beth arall, dweud y gwir. Cer i ffwrdd. Okay. Okay, so be fi'n neud then? Okay. Mae'n mynd i compo yn dyw e. Na, dwi ddim. Okay, good. Beth
yn y byd. Sut... Oh, come on. O'n yn sneaky. Oh, dear. Ydyn ni'n gallu bwrw nhw na? Beth ydw i fod i wneud yn erbyn nhw te? Ti'n methu neidio dros dyn nhw? Ti'n cymryd y hit neu be? Beth? Ah. Mickey man. Mae Mickey yn tricky yn Mickey Mania. Yr ail un oedd yr un gorau, dwi'n credu. Hi, Pale! Pluto yn gwybod y sgôr. Yeah. That's it. So ti ddim yn gallu neidio arnyn nhw chwaith, dwi ddim yn credu. O na! Oops. Oh. Nah. Hynllef, dwi'n cael hynllef fan hyn. Na. Ooh, lwcus. Ah! Ysbrydion ma. Poen yn y ben ôl. Oh, na. Reit nôl i'r dechrau. Gee whiz. Come on. Ooh. Agos. Wow. Up. Oh. Nah. Gadael e mynd. Boom. Boom. Just cadw redig fan hyn. Oh dear. Oh. Ah. Pop. Pop. Ah. Oh. Die. Oh, come on. Oof.
Oh, come on. Colli'r grŵf nawr, gyfan gwbl. Ping, pong, ping, pong, pong, pow. So fi methu taflu rhywbeth. O, paid. O, flip. Right, no fan hyn. Uh-oh. O, rhaid I fi mynd am hwnna. O'n i'n bryn ar bywydau. Ooh. Oh, diolch beth. Gosh. Right. Credu fi di gweithio hwnna allan. Just aros ar y pren neu'r log neu barel. Barel. Y barel. Barel. Ah! Balala! Here, boy! Right, go on. Oh, come on! O'n i ddim digon agos fanna. Go on. Oh! Flala. Flalala. Sut mae barrel yn colli egg ni? Ti'n beth meddwl? Mae air yn dianc mewn fanna. Ooh! Here, boy! Here, boy! Come on, Danny. Go on. Oh my gosh. Dyn ni di aros ychydig. 3 ar ôl. Wyt ti o ddifri? Oh. A dyna ni. Okay. Sut fi'n mynd i... Mickey... Mania... Level... Sorry, mae rhaid fi wneud dim option. Ooh! Oh, fi ddim sydd yn oed yn gwybod os mae yna
Genesis. Mega Drive. When you see... Oh, gosh. Right, you're a Mega Drive. Yeah, alright. Emrys. Shut up. Right, sound test, music to clear, speech to think. Okay. At the sound test menu, set the music to continue. Continue. The FX to appear. Appear. And then on the speech to think. Now highlight the exit option and hold left on the D-pad for 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. And then the menu will appear when you start a new game. Woohoo! Okay, play dwi. Moose hunt, moose chase, ghost house, basement, in the hall. Fi in the hall. Fi di neud a basement, fi in the hall. Well. Oh, God, ysbrydion. Oh. Nah! Fi'n ni marw fan hyn. Ugh. Here, boy! Ne, dwi'n gallu neidio dros. A wedyn... O na, dyw hwnna ddim yn gweithio. Oof. Oh. Right, mae dyle'r dŵr gyd dod allan nawr. Surely. Come on. Diolch beth. Right. I'm quite unsure. Sut ydw I fod osgoi? Na? Be fi fod wneud? I osgoi. Dwi'n methu... Ydw I gallu neidio arno nhw? Na? Oh.
Ah! Just cer I ffwrdd. O, dwi'n gallu neidio ar hwnna. Sut yn y byd? O! I'm quite sure. Be? Sut ydw i'n mynd lan? Oh, flippin' heck. Right. Efo na ffordd. Na double nine neu rhywbeth. Oh, dwi'n gorfod symud hwn y holl ffordd draw. Seriously? Fi methu credu hwn. Oh. Oh! Gallu cerdded fyny'r grisiau. Oh! Okay. Ooh. Oi. Ah. Oh, God. Lana lawr. Phew, that was close. That was close. Mickey has been rescued and Mickey has escaped. Great. Mickey and the Beanstalk. Ddim yn cofio hwn I fod yn dig. Beth yn y byd yw hwn? Dwi'n gallu lladd nhw? Yay. Right. Compluto. Bant ni. Dwi'n... Oh. Whoa, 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 whoa. Whoa. Ah. Oh. Oh God. Oh, dwi angen yr afal. Yn gallu neidio dros. Goes. Right, dwi'n symud hwn hefyd. Right, so dwi'n... Na. Be dwi'n neud na? Am fanna? Ffordd yna. O, dwi'n llenwi fe gyda dŵr ydw I? O, cool. Okay. Right. Dwi'n... Sangen mwy o ddŵr? Ah, na. Na, guys. Ah, come on. Ooh. Oh dear.
Right, nôl i ni creu blodyn yr haul. Effe blodyn yr haul? Na, ddim blodyn yr haul yw hwnna, ond... Fi'n siŵr. Daisy o ryw fath. O! Waa! O! O-o! Whoa, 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 whoa. Wow. Falle dyna yw save state then. Ha. So. A ma' hwnna'n ffordd da o cadw... O! Yn yr awyr. Woo! Oopsie. Whoopsie. Dwi'n gallu... Yeah. Wff. Beth yw'r creaduriaid bach yma? Waw. Sgoi nhw. Whoa. Brilio. So ti'n gallu neidio? Teimlo... O, mae yna rhywbeth lawr fyna. Ond falle bod e'n risky. Edrych! Whoa. Whoa, gwylio. Ah, okay. It's more... falle dyna oedd y switch ar gyfer y bit o'n i'n meddwl mae'n rhaid i fi mynd lawr. Aha! Wei. O. Sut yn y byd fi fod curo hwnna? Serious? Na. Dim clem. Sut yn y byd? Falle ddim gwasgu'r switch. O! Daro. Dyma i chi jyst osgoi nhw, so ti'n gallu neidio arnyn nhw. Na. Wow. O'n i'n gobeithio bydde fe wedi cofio y boss fyna. A bydde ni'n gallu just mynd syth i'r boss. Ond na, yn anffodus. Ah! Mickey! Mickey Mouse! Oh! So boom. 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 Wei. Ah, os ti'n gwasgu lawr, chi'n gallu gwneud rhywbeth o slide. Dwi'n gallu just redeg. Na, mae rhaid gwasgu'r switch. Oni bai, oedd rhaid i fi neidio ar... Oh! Oni bai fod rhaid i fi neidio ar y buwchgwch gota yna. Mae hwnna'n ei synwyr pan mae fe'n mynd mor gyflym. Okay.
Na i trio hwnna tro nesa. O! Ie, bydde fe'n silly i feddwl bod na ras yn erbyn y ddoi nhw. Wow, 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 wow. Whoosh. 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 Okay. Whoa. Maen nhw'n tipyn bach fel defaid. Whoa. Dim clem beth maen nhw fod I fod. Whoa, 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 whoa. Oh. Okay. Woohoo! Right. Dyna ni. Wehey. Allai mi ar chat am rwan. Hey, yeah, awesome. Diolch, Emrys. Cool, ni jar nawr. Hello, hello. Croeso, Emrys. Croeso, croeso. Nawn ni weld os... Yeah. Okay. Hello. Hey, shwmai Emrys, ti'n iawn? Ynddo, ydych chi? Neu just check bod pawb yn gallu clywed ti hefyd. Dwi'n chwarae rys, by the way, ond... Oh, mae'n fine. Mae stream chdi ar on o fama, ond... Yeah, oh, cool. So, os ti'n gofyn random I dechrau siarad efo rhywun... Na, mae'n fine, yeah. Yna rhywun yn... Fydd yn random, yeah. Yeah. O, dwi ddim yn cofio'r bits yma, so fi'n credu... Dwi'n Dwi'n mwyn cofio yn ty bell es ti to dwytha fo. Na, fi'n credu es I falle un ar ôl parallax scrolling moose thing yna. Dwi ddim yn cofio unrhyw beth. Oh god, beth mae rhain yn neud? Na. Oh, fi'n siŵr mae rhaid I fi mynd lan nawr. Oh, di nhw'n codi chi? Na dim clem. Ne, rhaid bod fi'n mynd lan. Yeah, okay. Dim byd arall I wneud. Unless... Na. Okay. So, be dwi'n wneud? Right. Mynd nôl a... Na. Dim clem. Oh, ydw I jyst yn gwasgu fyny? Na. Oh! Oh my god. Dyw hwnna ddim yn amlwg o gwbl. Hwnna jyst yn edrych fel background. Oh, hwnna'n ridiculous. Oh, then. Oh, gosh. Oh. So ni wedi penderfynu, ddim gwybod os mae Owain ar gael, ond mae Thomas a Iestyn ar gael, okay? So, ti'n gwybod mae'r gêm di Gwener, ni'n mynd I wneud stream mewn person yr un amser ar gêm. So, obviously, neb yn mynd I gwylio ni, ond ni'n mynd I cael laugh a gwylio'r gêm. O, na. Gyda'n gilydd, achos, you know, mae hwnna'n rhywbeth yn dwi e. So, yeah. Oh, god. Beth yw creadur ma? Oh, gosh. Dim siŵr be ni'n mynd I chwarae eto, ond... Yeah. Just,
Ni ddim... Wel, achos mae Iestyn yn prifysgol, mae wastad yn da i gael e pan mae fe nôl. Ond na, fi ddim cweit yn siŵr beth. Ond dweud hynny, ti'n mae gall Cymru gatre ar y diwrnod curo unrhyw. Ie. Mae'n good... Good be. Mae'n good approach i... Dwi'n meddwl dwi'n rhy pessimistic sports. Come on. Come on, Cymru! Alright, pam... Ydw i jyst yn mynd syth o fanna? Na. Colli. O, fi angen symud e. Dyna yw thing Mickey. Mae'n hoffi gwthio gythrychau i gallu neidio dros stuff. Mae atgoffa fi tipyn bach o unraveled. O, oce. Ni'n chwarae gyda hwnna. O. Just a square. Oh, cool. Fi jyst mynd i panad yn sydyn. Jyst yn gofyn... Cool. Just, yeah. Woohoo! Woohoo, Mickey! Da iawn! Just neud rhywbeth. Right. Da, Mickey. Da iawn, Mickey! Beth nesa? Dal ni wedi bod yn gwylio'r cartoon bit yma pob tro. Mae rhywun wedi rhoi lot o amser i greu hwn. Fydd Prince and the Pauper thing. Yeah, dyna ni. Ni'n gwybod. Right. Okay. Right, beth i gythio hwn? Swing. Wee, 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 wee. Yeah. Ah. Right, and I just trio neud your box then. Just rhaid I fi neud e fel yna. Beth? Box. Okay. Oh, do you know? Nah! Hwnna'n greulon yn dyw e? Mae'n gorfod I fi wneud y swing yna. Sy ddim yn hawdd. Meistroli'r swing yma. Right. Oh yeah. Oh, come on! Oh. Mae hwn yn ffidli ofnadwy. Oh! Daw allan. Ah! Right.
Oh, come on! Ooh. Right. Wel, fi'n cyfri faint? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh my gosh! Just amseru o bopeth. O'n i ar roll fan'na hefyd. 7, 8, 9, 10. Oh yes! Oh my god, wnaeth hwnna cymryd oes. Wow, wow! Beth? Beth yw hwnna? Beth i'n sefyll ar fan'na? Yn bizarre. Okay. Oh, should we... Oh. Ah. O'n i yn sefyll ar rhywbeth. Right, gwthio llyfrau nawr. Dwi'n gwthio? Neu, na. Oh, o'n i ddim wedi gweld hwnna. Oh. Oh. Oh, ddim quite. Beth mae hwnna'n neud? A dwi'n gallu just neidio ar ei pen fe. Hello, hello. Hello, hello. Sorry, she's not hot to spin. Oh, lovely. Oes na fel... Oh. Right, neidio fan hyn. Rhaid bod hwn yn neud rhywbeth. O, wrth i hwnna mynd lawr, mae'r llall yn mynd lan. Yeah? Yeah. So, angen aros reit yn y eiliad olaf. A wedyn, nerdio'n goflem. Ah, ddim gwaith.
Oof. Wow. Ah. Swn i'n cael getaway gyda hwn. Wff. Amseru. A rhaid fi cymryd y hit fan'na. Hwna. Oh! Get in. Yeah. Prince and the Pauper, ni'n gwybod. Ni 1990 dim nawr, Emrys, sy'n good. Ond... Hwna'n modern day in the game, ynddi? Yeah. Wel, yeah, os ti'n meddwl am pryd dath y gêm allan, yeah. O, dwi'n gwrando na chdi just bita dwi, a dwi'n bita oddi ar y mic. O, oce. O, gafon ni issue heddiw yn gwaith, lle oedd y we lawr, achos mae'r cyngor sydd yn sortio'r we, pan mae eisiau dyn nhw, sdim byd ni'n gallu neud. So, ti'n gallu dychmygu faint mor dibynnol mae fel ysgolion ar we'n gweithio dyddiau yma, gyda fel pob plentyn gyda Chromebook a pethau. Oh god, oedd e just yn, un o'r dyddiau yna, lle fi just wir yn gobeithio nhw wedi sort o fe erbyn fori. So, A achos ti weithiau'n cael bod rai pobl mae fe'n gweithio i'r llall, maen nhw just fel, pam mae'n gweithio i nhw, a nid ni, a ti fel na, ti ddim yn gweithio fel na. So, lot o hwyl. Heddiw. Oops. Oh. Sgen i ddim ar ôl. O, mae yna rai draw fan hyn. Mwy fan hyn.
Cymryd y hit. Neidio i fe. Faint o Mickey Games yna, be di hwn, SNES ta? Mega Drive. A lot, does? Cos Oes. mae'n gallu Castles of Illusion, hwn, yr un oedd ni chwarae. Yeah. Enchanted Castle a... Yeah, mae yna loads. Beth oedd e... Oh god, edrych o boi yma. Dwi'n quite yn siŵr beth fod wneud yn erbyn ni. Yay. Oh, damn. Oh, come on! Oedd e di... Beth fi fod wneud then os... Oh, just gadael nhw symud i ffwrdd. Neidio'r pen nhw, I suppose. Yeah. Wastad y option ola, os ys dim... Yeah, come on! Come on, be mae'n aros am? Yes. Well then, Pauper Mickey has been found. Oh, wait a sec. Fi'n credu fi gyda ratios anghywir achos oedd yn super... alt. Oh god, mae'r game yma bach fwy na'r rai normal. Fi jyst eisiau gwybod faint o'n i'n torri off nawr. Wait a sec. Oh, dear oh dear. Wait a sec. Os fi'n rhoi hwn nawr. TLS, SSLR. A wneud hwn llai. A wneud hwnna fyna. Oh my god. Cael weld. Ah, not too bad. Mae hwnna'n atgoffa fi o'r levels cynt. Tipyn bach, anyway. Whoa. Nope. Whoop. Rhaid i chwarae'r un Castles of Illusion yn efo. Yeah. Hwna di'r gweitha, dwi'n meddwl, o'r casgla, dwi'n meddwl, da. Ond mae'n gyd rhaid wneud gen cwmnïau gwahanol. Hynna sy'n nuts. Yeah. Oh, come on. Right. Be fi fod yn neud fel hyn? Oi. Oh, ba, ba, ba. Na i ffeindio... Oh, dyna ni. Mae wastad rhyw jar o rhywbeth fi angen gwthio. Ja? Yeah, neu rhywbeth, you know, fel cadair neu rhywbeth fel na. Oh! Right, see? Jar fan hyn. I made it! Nah! Right, made it, ond... Oh! Beth ydw i fod wneud? I made it. So, fanna, bwrw hyn. Rai bod fi gorfod redeg, ond ti ddim yn gallu redeg yn y gêm yma, dwi ddim... Mae'n old school. Ydy. There's no school like the old school. Ond na, fi ddim yn gwybod nawr ble fi fod mynd, cos... Oh! Oh, oedd e di agor y hatch. Okay. Okay. Right, mae dŵr... Right, be fi fod wneud? Na. Yeah, dim clem. Beth yn y byd? Oh, okay. Aha. Pwy byddai'n gwybod bydde'r hwyaden yn achub y dydd.
fanna. So dwi'n tybio gallai neidio draw nawr. Yeah. Oof. Oof. Oh! Oh! Ydy hwnna'n automatic neu ydy e'n actually... Oh my god. Nôl â ni. I dal yn Home Alone. Yeah. Yeah. Hence the our retro. Wel, mwy aml. Yeah. Ond eithon nhw I zoo ddoe, so oedd hwnna'n cool. A welais I Mexico. llun o Daf yn neidio off fel neidio diving board. Yeah. Deifio. A oedd e'n eitha uchel, so o'n I fel, waw. Oedd ddim di neidio'n gywir, nath I just kind of like neidio gyda'i traed yn gyntaf. Ond yeah, wedi enjoyo. Sy'n fath o beth sy'n zoo Mexicanaidd? Union fath o zoo eitha ni? Yeah. Fi'n credu welais I penguin yn y lluniau, arth. A y trydydd peth, elephant. Okay. So yeah, pethau cyffredin I zoos. Whoa. Bob zoo yn peth, basically. Yeah. Ah. Dwi ar y rest of rwan. Y dyd si lot mwy taclus na fi. Ydy e? O, bellffordd. O, chwarae teg iddo fe. Ie, swn i'r gorff fel arall. Hwnnw fel da. O. Dum-ba-da-bum-bum-bum-bum-bum. Actually, nawr fi'n gwybod lle mae'r ffiniau, fi'n gallu tynnu fe nôl. Ai. Dyna ni. Yeah. Right, boom. Boom. Ooh. Yeah, fi ddim yn credu mae digon o creadigrwydd gen I yn y fath yna o beth. Sa'ch chi'n synnu'ch dyn da? I don't know. Mae pobl di dweud wrthi am fel Minecraft a stuff, a dyna prif reswm fi ddim... Dwi'n joio hwn mwy na Minecraft da. Yndi? Ynddo. Go Minecraft reit. Mae bob dim reit seimi. Mae'r tirwedd o hwn reit diddorol. Okay.
daro. Mae fi cofio fi'n gallu neidio'r pen nhw. Oh, damn. Un yn dweud sydd fath o gêm ydy o bod tro yndi, os gallu jumpio'r ben rhywun i ddim yn... Ie. Ie, mae hwn gyda mechanics gwahanol, achos dwi ddim pob tro yn amlwg... You know, mae fe cymysgedd o'r doi. Ti'n gallu taflu stuff, ond gyda'r boys yma, specifically, mae'n werth... Ie, ti'n gallu neidio nhw hefyd. Right. Aha, dwi'n cofio nawr. So, wow. Sgoi'r tân. A bant â ni. Whee. Oh, ducky. Gwell I fi lladd y boi ma, actually. So ti'n gallu neidio arno fe, ond ti'n methu lladd e trwy neidio arno fe. Ti ond yn gallu bounsio off pen fe. So... Yeah. Dwi ddim fel... Oh! Oh dear. Oh. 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 Oh! It's got nightmare. Yeah. Ti angen dal nerve ti, ti'n gwybod? Mae just... Yeah. Fel parhau. Oh! Flippy. Na, fi di... Silly. So fi'n credu mae hwn gyda patrwm automatic. Yeah. Mae chi just... Oh.
Ysgrifennu patrwm, fatha sa rhywun yn dweud. Ie. Ie. Fel pob game retro arall. Oh, God. Yeah. Wow. Damn. Yn bywyd ar ôl. Hey. Sa level sheet o hwnna. Oes. Onest. Hey, Tornos, diolch am terfysgu gyda ffarti o 7. Fi'n credu mae Tornos yn unau o Breton neu Basg. So, gawn ni weld. Diolch. Siwmai, Tornos. Efe Breton wyt ti neu Basg? Gawn ni'n anghofio pa iaith. Fi'n teimlo'n ofnadwy. Ond mae wedi bod yn amser hir. Llydaweg! Oh my god. Completely anghywir. Llydaweg. Oh, Breton. Ni yn kind of... O tre. Okay. O tre ysdi was yr un rhan. Siamai. Cool. Yeah, diolch yn fawr am gwylio. Ni'n trio gweithio ffordd trwy Mickey Mania. Ond dwi ddim yn hawdd. Credu na siarad o boi yma. Diolch yn fawr am ddilyn. Gwand hyn ffel. Gobeithio fi'n dweud hwnna'n gywir. Siwr yn gywir. Maddau fi os fi ddim, ond ie. Si, fan hyn, sy'n ni just neidio, nes bod chi gyda... Yikes. Dyna ni. Perffaith. Daro! O le, mae save point yma'n eitha da. Yeah. Perffaith. Felly, be chi wedi bod yn chwarae, Tornos? Pa gêm ydych chi wedi bod yn chwarae heddiw? Cyn dod draw a terfysgu ni. Terfysgu'n swnio'n really dramatic fel terrorist. Ond na, raid, mae'n gywir. Ie. Dwi'n teimlo fatha da ni angen ffeindio gair alternative yn y Cymraeg. Ie, os ti'n gallu meddwl am fe. Ie. Mae'r cyfeithiad yna yn gywir, dyma'n teimlo'n... Felly mae'n rhy galed, mae'n rhy scary. Dyma'n mynd efo y vibe y peth na di. Wel, nes bod ni'n ffeindio rhywbeth arall, fi ddim yn gwybod beth sy'n well. Go on, no! Be fi'n ei... Oh, no! Oh, I'm gutting. Fi'n mynd i gorfod wneud y level select thing yna. In the hall, nice garden, underground, steps, on the table, the library. Oh, fi ddim yn gwybod ble dwi nawr. Elden Ring, if I have understood from the Cornish and Breton, I have. Sorry, I don't speak Cymraeg. Oh, dim problem. Cornish. Cornish, right. Elden Ring, if I have understood well from Cornish and Breton, I have. Sorry, I don't speak Cymraeg. Dim problem, no worries. Dim problem o gwbl. Right. Dungeon, tower, the escape, end battle. Oh god, so fi jyst angen gweithio mas nawr. Beth yw'r level yma? Ni wedi gwneud in the hall. Nice garden. Fi o'n nice garden na. Underground, steps. On the table. The library. The kitchen. The dungeon. Right, fi'n mynd I gorfod just trio. Fi'n gwybod fi wedi wneud in the hall, nice garden, underground. Just steps. Fi wedi wneud hwnna.
O, na, fi'n mynd i... Fi'n methu just... flip. A fi'n mynd i gorfod rhoi y thing yna mewn. Y level select, achos... Code. Yeah, gorfod. There's no way... The sound... Right. Come on then. Aye. Right, sound test menu. Mae'n dweud... Set the music to continue. Continue. FX to appear. Appear. And speech to think. A wedyn, now highlight the exit option. Hold left on the D-pad for 5 seconds. Okay, fi eisiau gorffen hwn. So... Ti'n di orffen hwn hefyd? Di ar uffar a good run efo'r dy... Yeah, well, fi yn teimlo fod... Oedd y Toy Story yna yn special moment i fi, a o'n i'n really hapus gyda fe. Ond o'n i'n teimlo mor stupid oherwydd y alien fiasco yna, a casglu fel na 2 pwynt. Yeah, just cymysgedd o emotion, really. The library, the kitchen, the dungeon, up the tower, the escape. So, fi'n teimlo fi ddim really bell o'r diwedd. Nice garden, fi'n neud bendant neud hwnna. Underground, steps. Hwnna level gyda lot o steps. Mae bron pob level gyda lot o steps. On the table, the library. Fi'n cael teimlad falle the library yw e. So hwnna llyfrau. Neu the kitchen. Oh god. Some save states ar yr... The Prince and the Pauper, wait a sec, dyma ni. Oh, fi di wneud lefel yma. Ond, dwi ddim million miles away, so dwi ddim diwedd y byd. Good to hear. Gallai fflio trwy hwn. So, yeah. Fantastic. 1, 2. Oh! O na, fi'n mynd I skip o fe I nesa, because mae'n cymryd amser a fi ddim yn teimlo fi eisiau gwastraffu amser o'r wneud rhywbeth fi barod wedi wneud. Fel anodd e. It's annoying bod fi gorfod yn mynd trwy'r music test thing. Byddai'n gwybod hwn yn berffaith cyn bo hir. Dyma angen fi edrych i'r chwith. Right. Actually, ydy e wedi cofio fe? Na, dwi ddim. Bloody hell. Come on. Banta ni. So. Right. Options. Sound test. Music to continue. Wedyn... Appear. Speech I think. A wedyn...
Rwy'n just cofio beth oedd yr un diwethaf nes i. Os fi ddim eisiau mynd gormod o flaen, neu byddai'n teimlo fel fi ddim di actually gorffen e. So, right, so hwnna oedd library, kitchen, dungeon, neu up the tower. Right, the dungeon fi'n credu fi ar nawr. Fi'n eitha agos i'r diwedd, ddo. Ie, dyna fe. Ducky. Fi'n cofio hwn. Ie, popeth yn iawn yn y byd nawr. Boom. Ooh. Go on, cer amdani. Ooh. Daro. Ah, sut yn y byd nes i wneud hwnna? Be ydych chi'n streamio dy Gwynar eto? Ha? Be ydych chi'n streamio dy Gwynar? Och chi eisiau... Ni'n mynd i streamo wrth gwylio'r game rugby. O! E commentator y gem, lle? Na, just fel... Wel, gallen ni. Yeah, not on stream, I just cael... Actually, Thomas yn really dal hwn, mae gyda fe fel barn really cryf a fi yn, actually. Dwi'n meddwl ydych chi'n drio hynna. Just like, watch along of it. Yeah, gallen ni. Pam lai? Yr unig peth fyna delay, ond os o'n ti'n deud i rhywun... Mae'n dangos y gem, obviously. Na. Well, you know, mae gyda ni screens a stuff. Gallen ni bod yn chwarae rhywbeth a gwylio'r game. Yr unig peth, ie. Yr amser-wise, di'r unig peth, da. So, os ydych chi isio... Na. Sut ydych chi'n neud amser-wise? Ti'n iawn. Dwi'n ti ar ei hôl i. Ei di delay Twitch. Fel 4 eiliad neu rhywbeth ydy e? Neu 3, ddim yn cofio. On average, Twitch stream delays around 10 to 15. O, ie, oh god, lot fwy na o'n i'n meddwl, Mae yna immediate mode ond sy'n bach gwell. Ie. Ond rhywun yn comentio, ond dwi'n sylwi fod ar stream fi fod o mwy. Woohoo! Woohoo! Mickey Mouse! Nice.
Oh! Nah. Oh god. Oh. Woohoo! No. Tricky. Tricky mouse. Oh dear. Oh, dim ond un bywyd sydd 'da fi. So mae hwn yn... Dyna be fi'n casau am rai gemau retro. Yw, does dim modd i fi cael afal neu dim byd arall i taflu. Does dim ond un ffordd allan. A dim ond un thing i bwrw fe gyda sydd. Okay. Ah! See? Just... So, yeah. Okay, be fi'n neud fan hyn? Ah? Oh, yeah, wrth gwrs, carreg. Oh, whoa. Oh! Nah. Bum. Oh! Sit yn y byd. Gweithio fy mas nawr. Na. Fi ddim. Mae'r thing yna wedi... Woohoo! Come on then. Yeah. Yay! Done. Mickey has found the prince who shows him the way to Pete's Tower. Oh, un o'r rhain. Parallax scrolling. Ah, damn. Whoa. Impressive am Mega Drive game. Come on, Emrys, fi heb clywed ti dweud hwnna eto. Spiral staircase, man. Meddwl beth mae bydde Trey yn dweud. Oh, but let you decide. You might notice there's artifacts. Dwi'n cael ei argaf sy'n trei mwy o SNES person. Yeah. Sorry, I beth about SNES. Oh god. Flip. On yn gyflym. Oh, never blue. Oh, lots of owls. Oh, flipping heck. Wow. On yn game gyflym. Level gyflym, sorry. Whoosh. Please dweud fi mynd syth i'r lefel yna nawr. Yeah. Mae di dod i fi nôl fan hyn. Fi hanner tempted i... colli'r plot fan hyn. Da fi digon amser. Fi'n mynd i gorffen heddiw ddo. Whoa! Yeah, I feddwl bod na stage scrollio, well, thing yna staircase yna hefyd. Yeah. Mae'r zone yma, neu'r byd yma, yn un eitha hir.
A o'n i right ar y lefel olaf o'r byd yna. A nes i marw. So, mae di mynd â fi right nôl i'r bit yma. Sydd, mae just rhan o'r hwyl y fe. Dan o'r hwyl. Rhan o'r hwyl. Dyna be fi'n dweud. Flippin' thing. Mae'n funny though ar gemau lle mae NPCs ond yn gallu gwynebu un ffordd. Ie. Do you mean, it's just yeah. Ond charm efe, charm cyfnod retro oedd hwnna. Hynny fo. Mae wastad positive spin os ti'n sylwi. Ynglyn â arddulliau a o'n nhw'n gorfod bod yn really clever gyda'r bites precious oedd gyda nhw, so Dwi'n meddwl, dwi'n eisiau sôn y hen ddyn. Ie. Ond os ydy ddim amser gwell i fod yn game designer yn ymwneud, mae gymaint o tools ar gael i'r game designer. Dwi'n mynd tan silo ar un game designer rwan. Ie. Ond hefyd, efo holl tools am gyda chi'r holl grunt. Mae'r thing yn dybocad i ffôn yn gryfach na unrhyw thing o'r last 20-30 years. Yeah. So, mae'n eich ti feddwl o dda. Pwy ti efo cyffiniau fath o gynnu nhw, ydy, maen nhw'n gorau meddwl tech in the box, da. Ie. Chwarae tig. Dwi'n siŵr dim hyn o syniad greiddiol nhw am y holl pethau yma. Ond, just ffordd maen nhw'n... Mae rhywun yn dilyn mi yma. Redig allan o things. Oh, come on, boy. Ti'n joio hwn? Ydw i? Ie, gofyn, dwi. Ie, dwi'n enjoyo fe. Mae'n swnio fel fi ddim, ond fi yn, actually, mae rhan o'r hwyl yw'r kind of... Dwi'n enjoyo fe, achos mae gyda'r recipe perffaith o cerddoriaeth catchy. Animation really nice. A mae fe'n lliwgar iawn. Dwi ddim lot i blesio fi, ond mae'r 3 peth yna'n eitha pwysig ar restr fi. Ie. Damn. Flippin' heck. Yeah. Dwi ddim yn game gwael. Da. Game honest. Dwi'n ti'n onest. Yeah. So, mae'n yn rhywbeth. Whoops. Oi. Hey. Nôl i'r rubber ducky nawr, so bach yn rwystredig o o'n i ddim gallu just skipio i'r bit yma. Na, mae just yn mynd i wneud e'n teimlo'n well. Right. Wee.
Oh! Hey. Oh. Beth yw dy hoff game Mickey Emrys? O'n i'n meddwl yr un SNES, sydd yr un Magical Quest da. O'n i'n meddwl na hwnna oedd o. Really? Ond... Dim... Na, ers i fi dda mynd... Isi nôl i chwarae fo, obviously. Yeah. Ie, dwi'n mwyn gwybod. Dwi'n mynd y Castle of Illusion ydi o. Just oherwydd y nostalgia o hwnna oedd gynna fi. Ti'n ddol? Ie. Dwi'n meddwl ma' hwnna'n fwy o thing na da ni'n meddwl dwi'n meddwl weithiau. Ydi. Oh, come on! Oedd hwnna'n anheg, man. Come on. Ugh. Oh, whoa. Oops. O, falle, ti'n gallu neidio nhw ar y hit olaf, ond dyna'r unig ffordd ti'n gallu neidio nhw. Oi! O, dyma'r bit anodd. Ti'n gwneud really gyflym. Wow. Na, oedd e ddim really drwg, actually. God, yay. Ddim gorfod gwastraffu fy un olaf. Yay. Sy'n bwysig yn y bit am, actually, achos mae rhaid i fi wneud yr un sy'n blocio'r ffordd. Ti'n meddwl ti'n di offen hydw? Ie. Mae rhaid i fi meddwl, neu bydd yn gobaith dy fi. Oh! Hei. Ie. Fi'n gobeithiol. Dyna'r ateb. Fi'n gobeithiol iawn. Bydd yn gobaith. Wei. Yee! Yes! Okay. So, fi di ffeindio Mickey. Mae dy fi'r bit star nawr. A wedyn... symud ymlaen at... Gallai wneud hwn mewn un go, fi'n siŵr. Just canolbwyntio. Dwi ddim yn ofnadwy o anodd y bit yma. Sugar! Oh, na! Oh, na! Oh, forget that. Fi ddim yn neud... Na, fi'n skipio i'r bit fi di neud. That's ridiculous. Fi ddim... Beth yw'r amser? Ie, ti'n gweld ydy? 20 munud i 9. Oh my god, yndi?
Ydy. Okay. Skip it. Right, noswaith dda pa mor bell trwydd wyt ti. Right, fi di cyrraedd y pwynt... Mae dweud wrth ti nawr, achos fi'n mynd i level select sydd i'r pwynt yna. Right. Options. Noswaith dda, Dolbadar. Ei, da fyddwch chi o. Music to continue. Up here. Think. Fi'n eitha agos i'r diwedd, ond nes bod fi wedi trio'r lefel olaf a'r lefel cyn olaf, fi ddim eisiau bod yn rhy hyderus, achos mae fe'n game Disney yn y diwedd, so mae'n rhaid parchu hynny. So just angen ffeindio mas ble... Up the tower, the escape. Ti'n gwybod beth, fi'n credu fi ar up the tower. Na, the escape. The escape. Oh, fi ddim yn siŵr. Up the tower. Na trio up the tower. Oh, na. Oh, dyna ni. O'n i just yma, just nawr, so hwnna'n fine. Oh, na, hwnna'n horrible. Mae anwyd yn peth. O, na. Pwys o fan nhw o bedan. Ie, mae gyda hi y pharo anwyd. Wow. Dim good. Wei. Lemsip yw'r boi. Diodydd twy. Ie. Tuno. Fantastic. Over in. Sorry. Yay! Right. Whoa. Oosh, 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 oosh. Ow. Yn rifo gormod fan hyn. Oh, ah. Ah, yeah. Oh, dim ond un hit. Oosh. Oh, come on. Right. What? Thought I'm good skip for that. Oopsie. Oh my god, mae hwn yn anodd. Reminiscent o Jump King, ie, ti'n iawn. Byddwn ni ddim yn gwybod yn gywir ddo, achos Emrys yw'r arbenigwr gyntaf yn Gymraeg, gyntaf ar stream Gymraeg I gorffen Jump King, so rhaid ni parchu hynny. Oh my god! Yeah, mae gyda fe vibes Jump King, ddo. Ond mae cerddoriaeth gwell gyda hon, come on, ma. Hon proper cyffroes. O, os yna cerddoriaeth a Jump King, so ni yn... Oh my god, dwi'n dal yn... Oh my god! Oof. Dwi'n just angen pwyllo fan hyn. Cymryd... Waaw! Mae gormod o... Oh! Oh, God. Oh. Right, fi'n credu fi'n bydd rhaid I fi... fi'n gwybod, ddim parhau gyda'i adventure a gallai skipio fe i'r lefel gywir. Right. So fi'n credu dwi ar y lefel olaf. Up the
tower. Na, escape yw hwn. Dyna'r... Falle mae'n un ar ôl hwnna. Ie. Whoosh. Ie, fi'n cael fy mrifo gormod fan hyn. Oh! Syth mewn i'r dagger. Gadle. Oh! Damn. Okay. Dod fe nôl. Gadle. Oh! Ond mae hwnna'n anheg. Oh! Na. Mae fi gadael nhw taflu neu seithi a wedyn neud y naid. Oh my god. Ti'n disgwyl efo bod yn anodd ddo. Gan bod e'n un o'r lefelau olaf. Ond, waw. Seithi, boom, boom. Oh my gosh! Ti'n achor a Jump King da, rhyw ddwrnod. Dwedodd dolbadan. Oh. Yeah. Do it. Oh my god. Right. Just gwirio os oes lefel ar ôl. Oh. Oh, ma' na. Mae na the end battle hefyd, so mae 2 lefel. Okay. Boom. Oh, beth yn y byd. Ooh. Oh, come on. Oh. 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 See, os ti yn neidio'r pennau rai yn nhw, ti'n mynd syth mewn i trap, achos... Oh my gosh! Mae'n cael fi bob tro nawr. Un bywyd arall, fi di marw. Oh my god! Rai bod rhaid i fi bwrw nhw hefyd. Dyna ni. Dwi'n taflu, a wedyn... God, pam nes I ddim meddwl am hyn gynt? Doi. Na fi'n teimlo'n silly. Dwi'n meddwl hwn i'r lefel dwytha? Na. Oh! End battle yw'r un diwetha. Ond nawr mae gwell siawns dy fi. Oh, daro! Fi di datrys eddo. Fi di datrys y patrwm. Fi di dysgu patrwm. A dyna ni. Dyma bydd y diwedd nawr. Mae awr fi. Fi'n mynd I gysgu am deg. Ti'n dechrau swnio atho fi. Dwi yn... Mae Dolbar yn dweud ti di dall ti rwan. Ie. Fi wedi. So, just... dilyn nawr, dilyn y patrwm, sgiliau gwych. Dyna gyd sydd angen. The escape, ie. A wedyn gawn ni weld beth sydd yn end battle. Fi byth di weld e. Right. Oh, lovely. Dyna'n nice. Oh, dawro! Oh, Jesus. Dal fyny nawr. Mas o sink.
Oh, sugar. Oh, mor agos. Okay, dyna ni. Setlo nôl yn y grŵf sy'n angen. O, dwi wedi gwneud bach o cachfa yn yr rest yma. Dwi wedi bod yn explorio a dwi'n stuck. O na. Cos mae'r tywyllwch yn boen yn dyn yma. Dwi'n Cymraeg yma. Big tough man. Oh, yeah. Oh, hello. Done? Beth i meiddio? Yn anlocus. Right, fi'n mynd i cymryd amser yn hyn, achos fi'n gutting i wneud y holl gwaith caled o dringo lle yna a just colli ddirin. Oh, damn, bron bod. Yeah, get away. Fel y boi yma. Bugger off. Oh, Jesus! Be have fi'n neud fan'na? Oedd hwnna'n risky. Whoosh. Oh. Oh! Oh dear. Oh, fi'n teimlo fi angen mynd lawr mwy. Yeah. Dwi'n gallu... Oh, flip, o'n i fod mynd lawr mwy. Mae fe'n bwysig ble yn y cadw un. Dwi'n mynd fel na wedyn. Oh! Yep. Mae Dobar yn gofyn, nes di orffen tŵr chdi Emrys? Do, mi do, mae'n gyda fi pwll nofio, bod dim am... O'n i'n meddwl sy'n rwyd sy'n streamer yn amser i chdi, sy'n ei streamer yn oswara yn lle. Ond yndi, mae o'n... Dwi'n reit pleased o, yn y gwir. Ie. Yn gofyn y gwir yn ydi bod yn pleased yn beth ti'n neud yn gêm, ond... Ta be? Reit pleased. So beth mae pobl eraill yn gallu dod a, I don't know, ymweld â'r tŵr, ie? Ie. Lle ni'n rhywbeth, really. Okay. Dibynnu pwy... Da ni wedi cael pobl reit neis. Da ni ar yw offshoot ynys bach efo crew, efo... A mae pob yn fanna wedi bod reit neis, da. O, hwn ddim yn gywir. Mae hwn yn diwedd, fi ddim yn neud hwnna. Sa'n teimlo'n iawn. Fi'n mynd i marw ar bwrpas fan hyn, achos fi ddim yn teimlo'n iawn am hwn. Fi ddim di cyrraedd y pwynt yma to. Go on, aw o. Aw o. Aw o. Mae'n rhoi syniad blas o beth y pwynt di gorfod cyrraedd. Sy'n good. Aw. O. Aw. O. Just dau mwy. Aw. O. Aw.
Shit. Oedd rhywbeth eitha special am cover arts Mega Drive, ddo, oedd e? Come on. Ti'n gael e? Ffaith... O, dwi'n joio yn ynddo. Dwi'n licio'r greiddiol. Ie. Ie. Ie, os ti'n Google rhai Japanese, Ie. hynny ar ei reit special. Mae'n llyfr ar Amazon just yn dangos sort of gwaith celf yna. Mae gynna fi llyfr, ond dwi'n bod sy'n dangos ar stream i chdi do. Do. Fi'n gweld hwnna. O, siai siop. Ie. Oops. Oh, God. That's it. Yeah, sorry, okay. O, gysi shot. Cael dweud, dwi ar stream efo Morgan, Morgan, fi adael chdi'n chydig. Ie, dim problem. Dwi'n mynd yn gyfyn confusing otherwise, ie. Ie, ti yn y bit. Iawn, diolch MS. Ie, mae'r bit cadwyni yma yn really tricky achos chi'n methu just mynd ar unrhyw pwynt ar y cadwyn. Mae rhaid i chi neidio ar y pwynt isaf. No! Okay. Oops. Fel na. Ooh! Oh! Oh God. Dwi'n cael just neidio ar pen fe. Oh, neu just redig. Oh! Oh, diolch Beth. Oh! Risky. Oh, daro. Uh-oh, Mickey must face the biggest Pete of all in the final showdown. Woohoo! Right. Dyma ni pawb. Bron cyrraedd y diwedd. Sy'n cyffroes iawn. Come on. Come on! Rhaid dim clem dy fi. Be fi fod wneud. Dwi'n tybio, mae rhaid i fi... O, neidio ar pen fe? Na. Yikes. Right. So... Be fi fod wneud? Oops. Oh, dwi'n gweld. Mae yna thing fanna. Dwi'n angen symud hwn i fe cwmpo arno fe. Ond sut dwi'n... ble di'r pwynt? Oh, yeah! Cool. Cyffroes. Sut nes I ddim cael e o fanna ddo? Wow. Na. Beth? O'n i uwch ben yr arf. Falle bod fi angen dycio. I'r sgoel then.
Oh dear. Ddim y dechreuad gorau. Oh dear. Hwna ddim yn dda iawn. Right, ti'n aros gadle fyna. Neu fyna. Chydig drop fyna. Pwy sydd un? Na. Dim quite. Right. I'm find your point perffaith. So fyna yw'r un pwynt. Dyle hwnna gael e tro yma. Yay! Okay. Duck. Right. Dwi chi cofio. Yikes. Wow! Oh god. Oh! Right, symud yn nôl I fan hyn. Yeah. Woohoo! Oh, come on! Bach yn anheg. See, dyle hwnna ddim wedi bwrw fi. Na. Ydy yn... Mae'n rhaid bod hitbox chdi yn anferth. Dwi'n credu ti'n iawn. Fel baran. Fi'n credu mae'n well dacio lawr ar y pwynt yna yn lle wneud trio wneud drosto fe. Gobeithio mae'n mynd â fi syth i'r diwedd, achos os na... No way, Jose. No way fi'n gallu ymdopi gyda hwnna. Fi'n person... Mae dy fi 55 munud I gorffen yr un ola, so sa'n mynd I chwarae o gwmpas gyda hwnna. So fi'n mynd I sound menu. Fi'n gwybod hwn off. Wel, nawr, sut i'n neud hwn? So, options, sound test. Continue. Appear. Think. Dal. Chwyth lawr. Aros am y jingle jangle. Exit. Exit. Mynd i'r diwedd. End battle. Fi'n credu mae yna un bonus hefyd. Dylwn ni ddim wedi defnyddio hwnna. Wedes I bod i'n mynd I dacio a dwi ddim yn gwneud beth fi'n dweud. Woo! Oh my god, stop it. Yes. Gai? Dim siawns dy fe hwnna. Yes. Lawr. Neidio. Le ma fe? Wy. Yn y canol. Woohoo. Duck. Neidio.
Lovely. Mae hwn yn... Yay! Oh, God. Na. O, ni'n meddwl nes i ennill yn rhy gyflym. Oh, silly. Right. Dyma'r un. Ti'n neidio fyna. A symud hwn. Na ddim gwastraffu y ser yna. Gweithio fe'r canol. Sgoi. Gweithio fe'r canol. Na! Hei. Lawr. Neidio dros fi. Gweithio fe. Woohoo! Oh, God. Oh, come on, baby. Beth digwyddodd fan'na? Quite unsure. Oh, okay. Aha! Sgoi Ryan. Oh! Oh, God. So mae'r ser yn rhoi fel bywyd arall I ti. Fi'n gallu neud e. Just, hwn. Game yma. Wow. Na! Be fi'n neud? Oh, indeed. Oh, dear. Rip. Mas y ffordd. Gwthio i'r canol. Baw. Biff. Pigiad yn y pen ôl. Alright. Gwthio fe'r canol. Dar am. So gweld mae yna 4 bys gyda Mickey. Dyna fel ei... Oh! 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 Fi angen. Oh, come on! Oh dear, maen nhw'n anodd. Oh my God! Maen nhw'n anodd I ysgoi. Pa I gwastraffu fe. Right. Oh! Mae 'da fi fwy o amser cyn I fe neidio, so dylen ni ddim rysio gormod, neu rithro gormod. So mae 'da fi amser I gweithio fe. Great. Biff. Neidio. Gwthio. Wehey. Oh. Oh, o'r angen defnyddio hwnna. Oh, na. Na. Right. Oof. Navy blue.
Sy'n myco hwnna fyny massively. Oof. Oh my god. Oedd hwnna'n agos. Oh. Right. Oh. Oh my gosh. Fe dyma'r un olaf. Oh, come on. Faint o bywydau sydd da'r boi yma? What boss battle on? Really? Oh, Oosh. Oh. Oh! Colli cyfle fan'na. Right. Oh, wnaeth I ddim bwrw fe. Ooh. Oh, come on! Oh. Diolch yn fawr, Dolbadan. Gallaf gwneud! You can do it! Come on, fi'n gwybod. Mor agos. Dwi'n gobeithio. Right. Dwi'n mynd I wneud e. Yn y zone nawr. Mae'r cyclist ffôn ymlaen. Come on. Hui! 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 Ha! Oh, ni ddim eisiau colli un mor hawdd â hynny. Oh, yr ail un. Sloppy. Ooh. Ooh. Nice. Sut yn y byd wnaeth e ddim mynd off hwnna? O, daro.
Biff. Oh. Ah! Mae sgoi'r ser yna really anodd. Wy. Oh. Ah! Hey! God. Yes! Come on! Yay! Oedd y animeiddiad ola yna bach yn underwhelming. Well done, Mickey. Mighty Pete has been defeated and Mickey can start on his next animated cartoon. Watch for it coming soon. Did you find the Mad Doctor and band concert Mickeys? Ay, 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 ay. Dyna ni. Wehey. Right. Mad Doctor. Creepy. Alright, pob gelyn sydd yn level the Mad Doctor, right. Yep. Oedd e'n really underwhelming. Oedd gwell animations neu animeiddiadau cyn. So, mae hwnna'n edrych yn well na... Oedd e just diweddglo bach yn naff. Ond dyna ni. Oh well. So yeah, mae na bonus stage, so fi yn mynd i edrych ar beth sydd yn y lefel yna, i weld os fi wedi wneud yn y fideo. So, cyn gorffen nawr, fi eisiau just gweld rhain i gyd, achos pam lai. Mae fel aros tan y diwedd ar mae'r end credits a falle bod yna rhywbeth arbennig yn mynd i dod reit ar y diwedd. Ie, fi joio nhw, fi wrth fy modd gyda retros, a ie, mae teulu ffwrdd wythnos yma, so fi wedi cael mwy o ryddid i ddod allan i'r man cave i chwarae retros, ond na, fi'n joio. Mae rhywbeth mor teg am, bod rai gemau yn anodd, mae just, you know, just yn teimlad really dda i orffen nhw. Praise to the Popa. Oh wow. Chi ddim yn gweld lot o end credits fel hyn. Nawr wyt ti. Thanks for playing Mickey Mania. Well, nice. Great. Oedd hwn yn game... Mae hwn ydy'r man cave mewn shed. Yeah, mae'n fel shed yn really nice. So, mae hwn yn un o'r casgliad oedd dy fi o... Fi'n hoff iawn dolpad, yn i'n mynd i fel siopau elusennau, sale Cyscar, car boot sales, llefydd fel na, a ffeindio stuff retro. Fi'n gwybod mae'n anodd ffeindio, ond a trio chwarae'r game yna. So, mae dy fi casgliad, a fi ddim... O'n i jyst yn sylwi, fi ddim actually di chwarae'r gemau i gyd. A fi ddim di chwarae nhw trwyddo a gorffen nhw. So, dyna yw kind of, challenge i fy hun i trio gorffen nhw. Fi ddim yn gwybod os oes unrhyw beth diddorol yn y bit yma nawr. Mae Man Cave,
oedd e'n prosiect mawr cwbl o misoedd yn ôl, nath e cael ei orffen. Ond, fi wrth fy modd gyda fe. Mae fe fel shed, ond mae fe'n shed posh. Mae fe mwy fel man cave. Mae fe gyda fel trydan, fibre. Fi gyda heater. Dyw'r heater ddim yn anhygoel, ond gawn ni weld sut mae fe'n ymdopi yn y haf, achos fi ddim yn gwybod os gallai cyfiawnhau prynu mwy o heaters o stuff, achos os i wario silly amount ar actual cael yr man cave wedi adeiladu. Ond, gawn ni weld. Fi eisiau arbrofi gyda hwnna. Ychydig cyn... fi wedi clywed bod ceramic panel heaters yn eitha da, so falle dyna yw'r cam nesaf gyda'r man cave. Dwi skipio hwnna. Fi eisiau gweld beth yw'r bonus level am yna cyn gorffen. Come on then. Oedd y man cave wedi cael ei adeiladu achos oedd e'n cyfaddawd rhwng fi a fy ngwraig. Mae fy ngwraig yn minimalist a dwi gyda tueddiad o eisiau casglu dych chi roi underfloor heater ni mewn. Mae'n syniad da. Mae insulation o dan y ddeawr a stuff, so just ni'n eitha bell o'r prif tŷ, so right, bonus level. The band concert. Ooh. Oh, wow. Wow. Oh, Mickey has fallen out of the bonus level and back to the garden. Na, fi eisiau trio wneud hwnna nawr. Dyna oedd y lefel oedd e. A fi ddim eisiau wneud hwnna eto, fi wedi wneud e unwaith. Dwi'n gallu jyst mynd mas. Beth os fi'n marw? Na i marw o'r bwrpas nawr. Just er mwyn trio wneud y bonus level yna. A gallai dweud fi wedi wneud popeth. Just neidio mewn i'r gelynion. Jumping arall na paid. Bydd yn... oedd y style yna yn edrych fel e. Ond mae cynllun dy fi di Gwener. Sa'n gwybod os nes ti glywed, ond ni'n mynd i cael y crew. Mae Thomas, Iestyn a falle Owain. Fi ddim wedi cael gwybod ganddo fe to. Ond yn mynd i ddod draw, gwylio'r game rugby. A ni'n mynd i chwarae rhywbeth yr un pryd. Sa'n gwybod sut mae hwnna'n mynd i gweithio. Oedd Emrys di cynnig ni just siarad am y game wrth i fe chwarae. Ond fi'n mynd siŵr. Be well di fi chwarae fel John Lwm rugby neu rhywbeth wrth i fe chwarae. Ar un tîmau. So chwarae game hir o Jonna. Ffrainc yn erbyn Cymru. 2 yn erbyn 2 a just cael yr teledu ar i'r ochr i gweld y gêm a trio wneud 2 peth. A fi'n gwybod maen nhw'n dweud bod dynion methu aml dasgio neu multitasgo, ond creu bydd e'n good. Right, bonus level. Boom. The band concert. Ooh. Mae yna wynt hefyd. Oh! Dwi'n lladd fy hun loads o weithiau eto just er mwyn wneud hwn. Just neidio mewn i hwn. Ow.
Aw. Uh-oh. Sorry, os mae'n hwn yn boenus i wylio. Just methu helpu fi hun. Mae'n rhaid i fi trio gorffen y bonus level yna. Neu byddai'n teimlo fod dwi heb gorffen y fe'n gywir. Neu'n iawn. So yeah. Yeah. Ow. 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 Yeah, dyna ti syniad. Ti'n gwybod ti'n hoffi gemau multiplayer? Os wyt ti'n gallu cael gafal, ti'n gwybod ti'n dweud am gemau chwarae gyda chwaer. Ddari Owen o rhoi subscription i fi diwrnod o'r blaen fel anreg. Be mae hynny'n meddwl? O, mae just yn meddwl bod ti wedi tanysgrifio i channel ni. Fi'n credu mae yna perks o fel emotes a pethau chi'n gallu cael, ond Owain yw'r boi gofyn. Fi ddim yn deall ei fod yn dig. Falle bydd Emrys yn gwybod hefyd, ond fi'n credu chi'n gallu cael fel yn chwarae emotes a defnyddio nhw yn eich streams chi a stream probably, beth bynnag, fi ddim cant y cant though. Just thing Twitch yw e. Bonus. O ie, be ni siarad am. Gemau Mickey. Ti'n chwilio am gemau co-op i chwarae gyda dy chwaer? Bydde... Oh, no! Bydde Mickey the Power of Two yn un... Sa'n gwybod os ti di chwarae fe o'r blaen. Ti'n gallu chwarae fe Xbox 360 neu'r Wii, ond... Mae'r Xbox 360 lot haws i streamo na'r Wii. Oni bai bod chi gyda set-up really kind of specific. Mae'n bosib, ond yeah, chi'n mynd i cael gwell profiad. Chi'n gallu pigo Xbox 360 lan yn eitha cheap dyddi yma. A'r Game Power 2. Ni'n teimlo fod ni'n cael ei spoilo gyda gymaint o stuff. Ni'n gallu cael gyda eBay a just, yeah, CEX, ble bynnag arall chi'n prynu eich games. Mae just, yeah. Fi heb dwni os ganddi hi Xbox. Okay. Well, na, just syniad yw e. Mae yna gemau eraill really da. Probably chi'n gallu trio. Wow! Beth yw dy hoff co-op game te Dolbaron hyd yma? Fi'n gwybod wnaethoch chi chwarae A Way Out. Ond, yeah, beth... Pa un? Os wyt ti'n dweud top 3, beth yw'ch hoff top 3? Right, dyma fe. Os fi ddim yn ennill y tro yma, fi jyst yn mynd i... Ooh. Oh my god. Oh! Alright, dyna fe. Mickey Mania pawb. Fi ddim yn neud y to. Diolch am wylio. Fi'n mynd siŵr yr wythnos yma. Mae Emrys yn mynd i wneud stream nos fori. A wedyn, sa'n gwybod, A Way Out hyd yn hyn, dwi'n meddwl, dwi'n chwarae It Takes Two efo fy nghefndir. A dyn ni newydd cyrraedd y darn questionable a wnaeth o wir upsetio fi. Na. Na, okay. Well, yeah. Wnaethon ni It Takes Two ar stream. Wel, nes i wneud stream gyda Emrys spel yn ôl, a wedyn wnaethon ni wneud yn yr un y listen yna gyda Owain, a
Mae'r game mechanics a sut mae fe'n llifo, ond mae elfennau o'r stori a'r cymeriadu yn y stori bach ddim quite, wel, dwi ddim mor dda ar actual game mechanics, ond na, heb cyrraedd yr elephant, na, so falle mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid i fi cyrraedd, a wedyn gallwn ni gael sgwrs ar stream, tiod, beth o'n i'n teimlo amdano fe, achos yn amlwg mae teimladau cryf tuag at bit sy'n upsetio pobl y pethau, a tiod, oh my god, mae'n effernol. Okay. Ond dyna ni. Mae'n amlwg wedi provocio lot o bobl, achos gweles i ambell i review arno fe, a adolygiad arno fe, a ni jyst fel, wow, beth yw... Oedd e lot o fel negeseuon cymysglyd. So, o beth, popeth fi wedi clywed yw bod yr game mechanics a llif y game yn dda, ond mae'r stori, mae'n cwestiynu y stori a'r neges yn y stori a bethau. So, right. Fi'n teimlo mae rhaid i fi chwarae fe nawr mwyn cael barn a gallu trafod y pethau yma heb fe cael ei sboili. I ni, agos dwi heb chwarae fe to, ond, mechanics gwir on story troubling, okay. Right, okay, mae'n diddorol. Wel, fi credu gyda unrhyw beth, mae pethau sy'n provocio weithiau yn cael sylw, a fel fi ddim eisiau neb i dweud wrth fi beth yw achos fi eisiau barn fy hun ar y pwynt yna, ond neu edrych allan am y elephant, neu gwella gallwn ni gael sgwrs yn y Discord neu ar stream arall. Anyway, na gadle fan am heddiw, fi'n really hapus, fi wedi gorffen Mickey Mania, mae'n un ar y shelf nawr, fi'n gallu rhoi nôl ar y shelf, a teimlo fod, fi wedi gwneud hwnna. So, great. Na i gweld, os mae Emrys yn streamo nos fory, na i cael break nos fory, a falle na i wneud dim mercher, ond jyst yn dibynnu sut mae pethau mynd yn gwaith a sut fi'n teimlo. Falle na i wneud awr retro arall. Gadewch i mi ofyn cwestiwn teg iawn i chi. Beth ydych chi'n ei wneud yn llwyddiannus? Gyflym. Beth ydy hwnna'n meddwl? Hwnna'n really fel... Sa'n gwybod, gadewch i mi ofyn cwestiwn teg iawn i chi. Beth ydych chi'n ei wneud yn llwyddiannus? Gyflym. Ti'n meddwl pa gemau fi'n gallu gorffen yn gyflym? Fel speedrun? Os dyna yr ateb, dwi'n hoffi wneud speedruns o Donkey Kong Country. Donkey Kong Country yw un o hoff gemau erioed ar y Super Nintendo. Hefyd, fi'n gwybod sut i gorffen Home Alone ar y Super Nintendo o fewn 30 munud, sy'n fi'n teimlo fi sofen speedrun, ond mae fe'n gyflymach fi'n gallu. Beth, pa gemau ti'n gallu chwarae yn gyflym Spice Orange? I gweld os mae'r... Ti'n hwnna fe? Falle hwnna yw e. Hwnna'n edrych yn weird. Pa gemau yw ti'n gallu chwarae yn gyflym Spicy Orange? Just rhoi hwn yn fwy achos nid hwnna'n llai, actually. Fi'n gallu darllen beth chi'n dweud. Fi'n siŵr os fi'n ateb y cwestiwn cywir fan'na, achos ti di geirio fe mewn ffordd. Gadewch mi ofyn... wyt ti'n sôn am speedruns, neu ti jyst yn meddwl mewn bywyd? So hwnna'n cwestiwn really personol. Bych chi... Anyway. Fi'n gobeith. Nawn ni roi pause ar hwnna then. Os chi dal o gwmpas, diolch am wylio. Na i weld chi yn y stream nesaf. Gen i weld di Mercher falle, neu os na bendant dydd Gwener, achos ni'n mynd i cael dod at yn gilydd, y crew, a gwylio'r game rugby a
chwarae bach o gemau hefyd, fi'n credu. Iawn. Diolch am wylio, diolch pawb, diolch Dol Baran, diolch Spice Orange, diolch am y cwestiwn random yna. Sorry os fi wedi cam ddeall e. Os wyt ti'n meddwl speedrun, yeah, Donkey Kong Country. Os chi'n meddwl rhywbeth arall, fi ddim yn gwybod, bydd rhaid fi feddwl yn fwy. Os mae'n cwestiwn really dyfn, a chi'n cwestiynu beth fi'n neud yn bywyd yn dda, wow, man. Iawn, pob hwyl pawb, gwech chi yn y stream nesaf. Ta-ra.